Агая хайнан жукускай сибекинен киркеяга, кин куракка балтара миллион сибекине үйнерер бланылар. Оны тахна нарас оту махалар тохтара. Быйыл жукускай киркеер программаны серге быйла бора суох корат браега олуққа келдерехтара. Кайдагынан көгөрдү сквердерин оруулетин ыйтар тухунан корат жахалтатыгар кепсеттилер. Манна наука игетин жону мекетті халлар. Оттон бу сорукканан быйыл сүрбе миллион солковай тырылыбыт. Округтарга саңа бравлалар келдерин эрелдер. Олы бетер пустуйдан турар аға сирдерге, сол кытытыгарары болбакка, көстүлі ахендерге борынан хатар херен ахарбек кестел болбатак. Олейн беге ола ол аға сирдер бетегер бұйыл сирин көбетен барамыд, бор, қара бор ойына алан барамыд, газонынан, онына тоғынан шой үнәйінен себеккенен ра болбакка, мағынан әмейет алақтарынан, қатыңдарынан ордықтақ бұд.